Mbiamano sana mwanchu mliweta senikia Ndizi TV nebiro binde nendengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manyena raya bereka kolekana kurwa chingongo chonsi inyechense inyora asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyara wetra Ndizi TV News Digital na boiga sensemo ya YouTube na bakotonyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyara wetra www.ndizitv.or.ke Eretaria ne Fridah Kerubo na Chinsa chibero kerelio nigotoko bwatenere Joshua Auta chinga kitoroche obosombi separa ya nyamataro nigo babugoteneni gwa asegeka asekelia abamenye benseme yo bagote babuna nigo ebuse yaberege kobaita asegeke getambe nabo igo ase ensemende nigo omwana yomo aserita Isaac Mogaka abakagotoka oyole mwana w'emyaka 10 kabere kagosira ase emyaka ebere yaelire nabo igoni gobo muichano monene ase amateyemo asensemo ya kimawe yogotoka imyanyari bali chache mega yogotoka kumongino yomo ase egesieli nabo igase county ya Nyamira nigo omwalimu monene w'eskuru yabamura ya Nyamira George Ongundi abere gakogokera obokoleri bwabo ase amatemu a KCSE mwanjo muri ikaransa oike elinde ngomanye ase enchera eyobwenye tobasa kosika tobasa kanyagara ngwira nanda segekeke Kerubo sio elinde ngomanye amange Hingo chaka Amayia ye Chinsa Isano na Ibere nigo chakera ase county ya Kisii asengo komanyibuna nigo obosombi bwababogoteneni gwa asegeka ase para ya nyamataro magega yabamenye benseme yo korobekana kubwatikana ne para embe kolengana na barabo nigo bayimurunganeli asikeli bagote babuna nigo ebuse yaberege kobaita asegeka egetambe kolende nigo babolire serikali ye county ya Kisii weswana nigatina boigo kubagakira epale yo Unanjo murundi gwe pigipigi asaya customer to wothe customer to chandegete gari ke gotangana timotu okorunga ngo kuore epumbi ya gasora maisen abande bagusa bakaumia yani tuachane kire Omwana yomo aselieta Isaac Mogaka w'emyaka 10 nigo atokire magega yogosira ase myaka ebere ya itiri Isaac nigo atogete asensemo ya nyamemiso ase asirete enjera nabwo kwenyora asomusubati oyomo oyobeire gakomuchanda kolende nigo omusamalio yomabete kagwesoke bene nabayigo komokonya omwana litukelyo ngachikoganya omwana akambura mambi yaye ngatebiguna ntwamosere tigochanga ngachikorigi ngaigundo gorogora arengese abairi baitorugura ngagendo ngaboria ngatebuna rokano akini agenda n'umwana urugura ba okurukwesira kera bagenda nere bakagenda gusika bunyanguru bono omwana oyo nabasirete igo sio kwa na bokoreigo kurwa burende ngachaka kufuatilia angaenda town nkamurigia akambura kaeta mabuonsi akambura kaenda bakamanga akambura kaenda bakakeumbu akambura achete uti ya goratu banyaro maswati onde ore no mwana oyiga maswati ya gantebi okuri 20,000 okole kwende onge ngo mwana yaga tubwati mwana mumuri kamatona bonko koligeli nkoe ngachanga kabese kyombe gakole kwende nka rulende
ngamwa yo mwana mumuranta bwati ngocha kanyora ng'echwe ya mogesiekire ya rusi gwe musumari gesiekire ngo chionko ya kangonda kanyora gebekire chabikuru go muntu na aremi bono ngo ja kufosinga igora muntu lio kwanga igora ntoko omong na kwanda yeru tamage na manene kurugoro mutebe aya ndetere chichuma ntagore chume bona kala ndere chichuma tagete kutagoro murango omwana nkogwe olio gibono kurumo mwana lio wantebe nga tiganyigore nigobeire omoichano monene ase amate ya mokuru asensemo ya kimawa otamba yogotoka ime ya nyalibali chache magega ya barabu kuboka emambe ya lero nabo igokonyora omongino yomo gesieli kiabo kulende nigo amabolio aichoire ase bakobolia ningoreta omongino yo nabo igo boyenkai amureta mfentubo tata mwenga mongino wega na chikobo korwesi to korana muro mito tinkwanda chikoni chuko utanda breakfast ngende school na manyara ile ngomo bori ani ngonte nchuko chankwenda nchono bo anamnya kana chikorangel mama wanti momai tito kama tayira ne school era tete ko irukero baga agenda na mubwat to amwira ni goje nei kona nyoro mongino yo ali gesona mumu swati mashiri tabate karati ko ra mwaka une kwesta mwaka nimbwate namba yekera ya nyagaka tigango na rigi nyagaka na akira nyagaka ko ntebi ngo minyo keto nda kunde ta mwaka na ndo ta musamba na achiri nyagaka ndi kawocha bwangu umutodi kurwa sawa ndo wali kumuita bona njimbure na ta basi njunto maiti asaru na ndi bwangire kukwana asaru ko bani kwana na mutwari ko mutigarende ali kukwana asaru na mutwari ko bamene bacha kumu Omunyakerubo okesha onyamira South Boigo omwalimu omonene w'eskuru y'abamura ya Nyamira George Onkundi nigo agokeire obokoleri obya ase amatemu a KCSE asorgongo Gusii gokwana nigo aerera ogokoria obya gw'eskuru yo ase banyatako bakonyora emini ya 7.8 Samalieta nkuru kwa George Onkundi jino mwalimu mwanene bwe skuru y'abamura ekuru Nyamira Boys na asa matokea yachete amatemo yo mwaka 2022 ntwanyalete ko batuko improve abo kuwe mini ya 7.2 tukasuka 7.8 omwaka wetete 2021 etu abwata abana 144 bachite university omwaka oyo twakolete bona babete 200 ekara bantu bwato bwoba nga kisukuru kya Gusii nga kichaite temono iga bwoba buli mboise ni ko baro eko era abana baitu ba Gusii ase myaka ya 5 gose etaneti babere bako banka no bagosoma nka iko kisukuru kyanka we kachimburu abana bali ba Gusii bagachire siko bachigoeta siko kisukuru kyesiko kyegwe kananga na chichietete lero ka bagosoma nka icyanka kyatira iko talinge cyanke kyabete ngana matemo abonete ko ba yugo kagiro ngatalinge maya usikolili abana ba Gusii bachidesiko esukuru nere matega omabei kwaro cha abana the top 3 abaGusii boka kurumara kwetu kwaro cho mwana o tangani mara kwetu east omugusii na ande iko bono na beko nyalekana nga abana bakolibia wetani abu chisukuru na eyitene ne nyambaria ama chibwali aye na alita kirigotoka alino ebwere takobera eko Ekiombe gia we don't have time nigo kimukirige tambukiro ase ogosemia abantu imeyorogongo Gusii igoro yo goncherelia kwelire bakoragwa no director w'ekiombe kyo Patrick Kiarie nigo abolire abantu bonsi wesokia nabo igo kolenda ebitwetanene ase alikorwa basemia imeye university ya Kisii ase babete bagosimeka emite kolende nigo abolire abantu tali ogosimeka emete gwoka gokulenda ogonchereria kwelire ntolendete ntobwenete tolende bongi kwegoto. Kwa majina naitwa Patrick Kiarie, mkurugenzi anayesimamia kikundi kinajiita We Don't Have Time. Kikundi chetu tunachunga mazingira na tunasensitize wananchi angalau wakuwa wanachunga mazingira yao kwa njia moja au ile. Kikundi chetu ilianza 2016, tumeendelea tuko 2023 na tuko all over the world. So this time around tumekuja Kisii County angalau kuhamasisha wananchi through the county government, na leo tuko Kisii University ambapo tumepanda miti
na tumeambia students at least waendeleze hii injili yetu. Kama vile rais wetu anataka, wacheni tumuunge mkono na kufanya makubwa kuhusu mazingira. Mazingira si kupanda miti tu peke yake, lakini wacheni wote tuungane na tuweze kuchunga mazingira. Samali tankoro kwa dofre mkwa unde environmentalist related to achagege Kisii University gokora some sensitization program akaboro ki on how waranyare koba involved as a platform to present ideas chiaba chinyare koba supported with relevant bodies and partners yabale. No mwaka yomo oitire gesa ekiama gia ANC gia chagetie erieta ria earthquake ase omraiwe kiama ekyo yoboigo oromo prime cabinet Musalia Mudavadi alichagetie okwa na Cleophas Marara nigo amotogirie Musalia Mudavadi koba omrayumya oyoberega kubatani abarai bonsi korwa asorgongo rwa western naboigo kubwaterna no moraiwense Dr. William Ruto eliokogendereria serikali. Of course, Musalia Mudavadi is our political leader. Up to now, the Western political leader, the undisputed Western political leader, is none other than the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi. He's the one who gives direction politically how we move as a community. I remember he convened a meeting of members of parliament and leaders within our community and tried workshopping the idea. We dissected the idea into small microscopic units which were meant to make us make a decision. And after that, he told us to have a strategy. We employed what we called an onion effect strategy, whereby the peeling effect exposes the inner bud. We were moving one step at a time. You remember I personally invited the now President William Samoei Ruto to the finals for the Clio Malala Super Cup in Mumias. That was just one of the steps that we decided as a strategy to test the waters. We wanted to know what do our people think about our coalition with William Samoei Ruto. To our surprise, people were delighted. We received a positive feedback out of our people. Wagotegererwa gwacherera fo nigo kogendete gokorekana ase omunachi ekina Agre Musherule akora ekigambiro ekyo Abdi Gulie nigo aikirana Gusii wekigambiro eliokoiraneri amabolio. Facing this tribunal, and did she make any comments in the presence of these visitors? Yes, and I think if you look at the reaction, I mean the statements that I have made there in my affidavit, it says exactly what her reaction was. What was her reaction? We needed to pay attention to the advice that was given. We have to have a serious, the message needs serious, attention or consideration, and they supported the sentiments of the visitors. I'm very, very specific to Commissioner Irene Masid. Did she support the sentiments of these visitors? As I mentioned there, they were all in support of the sentiments, and that includes Commissioner Masid. Commissioner Masid, you filed your statement on the 13th of December 2022. You recall adopting this affidavit.
Mwancho muriere korwa soro batioro ni wanaikire omwelio bwa mangana Amayia ase Ibere biga kulende ngo gusaba tobase gusika tobasa konyegera chikoraga Chinsa 10 ayona mange no yareterwa senchira eyo bwenge nere sara nyarangi ontita inyora asense mochiche mitandao asense ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital na boiga asense meria YouTube na bagotonyara wetra Ndizi TV News asense ya website na bagotonyara wetra www.ndizitv.or.ke Magach kamera soka nekibna ebicha na boigo eliogire gukira sura senchira ya bene nere Abigail Nyanchama tobe tukubwatenere Joshua Auta astinse moche biorokerelio na ncheria ne Fridah Kerubo ngokoganelia oboligerelia obia